بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Махтаулагъа, махтаулу, махтау Аллахха, сау аламны иеси Аллахха. Я Раббана, я Аллахым, сени уллулугъунг бла, сени сыйлылыгъынг бла, мийиклигинг бла, бирлигинг бла, хакълыгъынг бла тилейбиз, бизни бу этерге кюрешген тилеклерибизни, окъургъа кюрешген сураларыбызны, этген такбирлерибизни, тилеген тилеклерибизни, кесинг аузубузгъа салгъан хар бир ашхы затынгы не джахилликден, не къарангылыкъдан, билимсизликден, не акъылсызлыкъдан, не саулукъсуздан, не ангысызлыкъдан кемчилик этгенибизни кечип, толу этип, толтуруп, сууаплыгъын сансыз-санаусуз кёп этип, ма бу муслиман адамлагъа, ма бу муслиман джанлагъа нюр саугъа этип сен бер, сени тилеклеригиз бла, сизни тилеклеригиз бла мийик дараджагъа чыкъдым деп къууаныргъа сен насып эт бу, ай Аллах, ай уллу Аллахым, сен бу керти муслиман, муъмин адамны дуниягъа джаратханлы, дуниягъа джаратылгъан кюнюнден бери башлап, хар кюнюне дери этген гюнахларын сен кеч, этген гюнахларын кесинг айландыргъын сууапха. Я Аллахым, сен мынга къабыр азап берип сен сынатма, тар къабырда сен джылатма, джер бешиги джумушакъ болсун, ауур топурагъы дженгил болсун, къарангы къабыры джарыкъ болсун, джатхан джери джендет болсун, кенг болсун, нюрден толсун, артына къарамазлыкъ оруннга Аллах кеси салсын. Я Аллахым, кесинг джаратхан бир муъмин, муслиман джан болуп аллынга баргъанды, сеннге къонакъды, эмда сеннге аманатды, кенг рахматынг бла къарап, кесинги рахматынга, Файгъамбар алейхи ассаламны шафагъатына кирирге сен насып эт. Я Аллахым, уллу Аллах, сеннге сюйюнч салам берип, джандети бла саугъаласын. Уллу Аллах сыйлы къулларына, файгъамбарлагъа, шейитлеге, олийлеге, олийлеге, уллахлагъа, устазлагъа, уллу Аллах хурмет этген адамлагъа кеси сени джёнгер этсин. Барысыны да дуаларына, дараджаларына къошулургъа Аллах кеси насып этсин. Мийик дараджаны, толу шейитлигини алыргъа Аллах кеси насып этсин. Я мени мийик болгъан Аллахым, бизни къарыуубузгъа кесинг джумуп, бизни къарыуубузгъа кёзню джумуп ачханча бир заманнга да къойма. Бизни эталгъан амалыбыз сени аллынгда джукъ да тюлдю. Сени рахматынга таянып, кесинги 99 атынг бла эмда киши билмеген атынг бла, сыйлы Мухаммад файгъамбарыбыз бла, бютеу файгъамбарла бла, кёкден тюшген китапларынг бла, артыкъ да Къуранынг бла, сыйлы малеклеринг бла, хар бир кесинг джаратхан сейир затларынг бла, сейир ишлеринг бла тилеген тилеклерибизни къабыллыгъын тилейбиз. Я Аллахым, сен джазыкъсын да, бир къабыл эт деп Я Аллахым, я Аллахым, дин исламны къанатларын кенгге джайыб, биз да тюз джолунгда тюзелиб, ма бу адамны артында къалгъан ахлуларында биз да узакъ узун ёмюр джашаб, зауукъда Аллахны аллына баргъан кюнюбюзде бетибиз мутхуз болмайын, иманыбыз бла джарыкъ бетден бу адам бла да, бютеу Аллах ахлуларыбыз бла да тюберге Аллах кеси насыб этсин барыбызгъа да. Я уллу Аллахым, ахыр кюннге дери сеннге ийилирге, къуллукъ этерге, тасбих этерге, сени эсгериб, бирлигинги, барлыгъынгы, хакълыгъынгы унутмайын, Файгъамбар алейхи ассаламны салауатын къурутмайын турургъа бизге кюч да, къарыу да сен бер. Я Аллахым, эки дунияны къыйынлыгъындан да сен кенгде къой, аузубуздан, тилибизден татлы сёзлеринги сен алма, хакъ джолунгда, акъ джолунгда, бирлигингден сен бизни айырма. Сыйлы Мухаммад Файгъамбар алейхи ассалам устазыбыздан ана, ата, бала, эгеч къарнашыбыздан, муслиман адамладан сен айырма. Аллыбызда кетген ахлуларыбызны да джатхан джерлерин джандет болсун, кенг болсун, нюрден толсун. Я Аллахым, бизни да хакъ джолунгдан айырма, аджашмакълыкъ берме, таймакълыкъ берме. Я уллу Аллахым, биз да сени бир джарлы, факъыр къулларынгбыз. Дуниябызны рахатлы ётдюрюб, сеннге тамам бегиб, кесинги рахматынгда Мухаммад Файгъамбарны алейхи ассалам шафагъатында, я Аллах, сен насыб эт. Я Аллаху Тагъала, сен сюйгенлени да, сени сюйгенлени да, бизни да, биз сюйгенлени да, бизни сюйгенлени да, бюгюн да, тамбла да, хар заманда да сен джазыкъсын, сен сакъла. Я Джаратхан Аллахым, хар бир зараллы затладан сен сакъла, залимлени зорундан, кяфырланы къыйынлыкъларындан сен азат эт. Я Аллахым, я Аллах, я Аллах, дейди, тохта. Я, былайгъа джан. О, перестроить. Чархын харам эт. Джандетлени эшиклерин. Ачыб эдим да мен муну. Аллаху, я Аллаху Тагъала, юсюбюзден да аман къылыкъларыбызны, адепсиз ишлерибизни, чыдамсызлыгъыбызны, дамсызлыгъыбызны сен тайдыр. Эм уллу айыпларыбызны юсюбюзден кетериб, билиб, билмей да этген гюнахларыбызны кечиб, тоба этген эм сабыр къулларына уллу Аллах кеси джёнгер этсин. Я Аллахым, ма бу адамланы, аны ахлуларына да, бизге да, бизни ахлуларыбызгъа да джаханимни чархын харам этсин. Джандетлени эшиклерин ачыкъ этсин. Барыбызгъа да Аллах кеси насыб этсин Фирдаус джандетде бирге джыйылыргъа. Я мени мийик болгъан Аллахым, хакълыгъынг, бирлигинг, барлыгъынг бла тилейме. Бу тилек дуагъа къол джайгъанлагъа, бу затлагъа барысына да хурмет этген адамлагъа бу тилек дуа къабыл болуб, къабыллыгъы джугъаргъа уллу Аллах кеси насыб этсин. Былайгъа джаны ауруб, джаны ауруб, аягъы узуна атлаб келген адамлагъа барысына да Аллахны рахматы эмда баракаты болсун. Бу дуадан кетген, бу дуадан кетген, бу дуниядан кетген адамны артында къалгъанла, къалгъан ахлуларына огъур аякъ къуйсун. Бу юйню мындан ары къуру къууанч бериб сынасын Аллаху Тагъала. Артында къалгъан ахлулары иманлары, саулукълары, огъур рысхылары бла зауукъда, узакъда узун ёмюр джашаргъа уллу Аллах кеси буюрсун. Амин. Амин. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Аллах барыбызны да буюрсун, джаным, Аллах. Машаллах. Сен окъугъан ма былайда назмуламы дейим? Тилекле. Тилекле. Назму тилекле да. Аллах къабыл этсин. Амин, Аллах. Машаллах, машаллах. Амин, Аллах. Барыбызгъа да биргелей. Аллахым, сени да айланнган джерингде, джюрюген джерингде, джашагъан элингде уллу Аллахны аманатында джаша. Этген муратларынга толу джет, тутхан